Kuidas te siis praegust omavalitsuse seisu iseloomustaksite? Ma saan aru, et sundliitmine oli selline ettenähtav samm, et praegu on valitsus asunud selle sammu juurde. Jah, protsess toimub täpselt vastavalt seadusele. Täna on valitsus teinud ettepanekud valdadele, kes ei täida 5000-lise kriteeriumi, seda 5000-lise kriteeriumi saavutada ja täita. Ja siis nii-öelda palun kohalike omavalitsuste käes uuesti ja nemad peavad läbi rääkima nendes suunades, mis me nägime ette. Väga lihtne küsimus on, et ilmselt kaasleb nüüd selle nendelda sundliitmisega palju vaidlusi oma vahelisi nendelda arutelusid, et kes on ikkagi siis see kohtunik või lõpuks siis, et kes siis nagu nii vaidlusi või üle küsimus ikkagi lahendab siis? Kindlasti ka ministeriumi poolt me üritame olla nõuga ja juuga selle protsessi juures. Need, kes soovivad seda abi, me kindlasti neile pakkume, aga no, need, kes ei soovi, midagi me teha sellega ei saa. Lõplikuks otsustajaks ikka jääb valitsus. Ja ma saan aru, et tegelikult on vist paljudes Tallinna ümbritsevates asumites tekkinud ka soov ühineda kokku suureks Tallinnaks, et mida on teile sellest teada, et kas on ka selliseid elanike gruppe tekkinud? No sellise soovi võib ainult tervitada, sest Tallinna ümbritsevad inimesed, ümbritsevates valdades elavad inimesed väga tihti tarbivad just Tallinna teenused, aga ma arvan, seda soovi tuleb ainult tervitada, aga hetkel jut käib ikka 5000 kriteeriumist täitmisest, ehk enamus valdasid, mis on Tallinna ümber, seda kriteeriumi täidavad. Aga seda soovi võib ainult tervitada ja suurema pädevusega oma valitsus ongi valitsus praegu on eesmärk. Tõesti, Ruhnu saar jääb eraldi saarena ja seda ei liita ühe ega teise omavalitsusega, aga teiste omavalitsusega niiviisi ei lähe ja täna Vabariigi valitsus tõesti tegi protokollise otsuse, kus pakub erinevad variantid, kuhu ühe või teise omavalitsuse liita või ühendada. Kõigepealt ma tahaks alustada seda juttu tänusõnadega ja tänada kõigepealt kohalik omalitsuse juhti, kes läbisid ühinemisprotsessi ja täitsid 5000-lise kriteeriumi ja tänaseks on nende vallad on moodustatud ja kinnitatud, aga protsess ei tohi poolele jätta, sest Eesti kart on tänaseks selgelt muutunud ja täna on keskmise valla suurus jääb 6-7000 elaniku piiridesse. Sama valla piirid muutuvad tunduvalt suuremaks, kas nad hakkavad moodustama kus 400-500 ruutkilomeetrit ja ma arvan, et täna selleks, et piit oleks ühtlasem ja selgem ja loogilisem, on järgmised sammud lihtsalt hädavajalikult haldusreformi osas.